Hello guys. Amo ini, tikadi na kami yana ha kuan, Dumalistes Falls. Amo ini ligid han dagat. Ito, mga floating cottage. Ay, pagtamak, dalisdis na. Nagsayop ngani pagtamak, dalisdis gud. Harayo pa? Harayo pa. Ba daw? Ito nga ligid dagat. Dumalistes. Ang lalaki ng mga bato. Falls ini nga didto ligid dagat. Ah, may falls sa dagat. An tubig tikang didi ha igbaw, bukid. Ha? This is may atop cottage. May atop. Uy, di waray atop. Ambot kon may mga saksakan ngadi. Mati kay waray kuryente ngadi. Oho. Waray man wire. May nanataragian ngadi ha Dumalistes. Magsayop ngani, magdadalisdis gud. Magdudumalisdis gud hin magsayop hin nga dalan. Kay oho, kawayan la nga tulay. Pero kay maupay liwat it kahimo. Oho, mga binutok. Maupay it kahimo. Amo na ini, oho, ligid dagat. Ligid sa dagat. Ba, rayuay pa. Awa, adi may tubig ngadto. Unlimited it ira tubig ngan, kay ginbutangan hin tubo. Ba't ira tubig, oh, unlimited. Kay may tubo la hira, ngadto pakadto it ira barangay. Kay makakasulod it motor nganhi, pwede it motor. Ba, ano? Harayo, ay, udo. Di may lamisa man didi. May tagay-tagay didi. May ira tubo, ara gin tubig. Oho. Ano man? Tubo. Butangan nira hin tubo. Tubig ito. Oh, aray, ito. Unlimited na tubig ito. Okay, di na pwede ngani kariguan kay matin-aw, oh. Tin-aw duro. Oo. Kay pwede ka dida pangariguan. Kariguan. Oh, amo na it cottage na. Oh, sus. Amo na kay may mga atop an katanan. Di na pili. An kuan, an nag-aawak-awak, hain man? Tikang ha bukid. May mga cottage kay liwat dinhi. Uy, atong gud la, damo an gud nga baga kawayan. Oo, unlimited lagi it ira tubig dinhi. Man, ira tubig dida, unlimited. Magkulop la it inawasay mag-aga. Oo. Adi, may CR. Kumpleto an kariguan. Malinaw ang dagat. Oh, inan kuan dinhi. Falls. Hagdanan? Oo, hagdanan. Falls. Ito. Oh, didi an falls. Ato dito. Wa, kadamo it bato. Kuan nga niya na. Kanan TUPAD, panarbaho. Panarbaho han TUPAD. Damo ngay-an gihap it kuan dinhi, ano, cottage. Tataray-atay. Sus, may-ada pa didi. Oo, shower. Uy, didi daw, may shower pa. Ha? Sino? Ilyong. Oo, yun, mas ano, cottage. Kaya adto ko nagkuan. Ano ito, ginaambakan han tubig? Ah, didi ginaambakan han tubig. Ingan dinhi ngay-an, waray light. Ha? Ano? Waray man ngani kuryente, ano? Agoy, waray ngay-an light dinhi kon gab-i, karag solar, lugod solar. Ah, wala sa isla. Singko ang Oh, di may mga cottage, waray atop. Oh, mulat dida. Jesus. Kay tikang gad man ha bukid it tubig, ano. Ay, man la it nauubos it tubod ha bukid. Aga. Maupay nga aga. Bye-bye, sir. Oh, diri na amo dinhi. Ato pa, sir. Oh. Oh, maupay na dinhi. Pagbubulya. Dida. No, gud tubig, ano? Di na siya. Ayun. Amo to, tubig nga rin, masobad siya, ano, Pareho hinabangan. Pareho hinabangan. Hindi, wala tikang. Bukid, ano? Ano na pa ito, Dad? Ang mahagkot-hagkot. May dagat dida bukal ada ha ilarom. Ano? Waray cottage kita, dalo lang to, waray cottage. Cottage, ano ito? Diri, adi kuno an falls didi. An falls adi. Taon ta daw. Daot mga cottage ngadi. Tuman, mga cottage. Adi may mga cottage, sa dan, oo, cottage natin, waray atop, ada dida. May cottage lo, diri may atop. May ada la diri, ma'am. Damo didto. Kay adto falls kuno. Problema ini, kay waray ko magdara hin short. Eh, trabaho ini. Ini man sarabuton mga ngarigo. Barayo, ay udo. Binaktas. Oh, ito man an falls. No, gud an tubig. Ano, tikang gud man ha igbaw. Mamaya din sa binangalan. Sakay. Tikang ha bukid. Tubig. Kay ano nga tikang ha bukid? Oo. Ah, si Era Pulse. Amo na ini. Ito. Ah, yun. Mahuman ka ngani sa dagat, pwede dinhi. Mahuman ka sa dagat, dinhi liwat. Tara na. Hagdan yan. An limit it tubig dinhi. Ay, waray pa. Waray man lang ata. Una ko nga, aray ay pa. Ba, kay haray pag binaktas. Oh, di man hagdanan, nga igbaw. Amo na iton gikinuan nira nga. Diri pa mainin una. Ano namon? May karigo an pangadto. Aw, amo na iton falls, pinakakuan. Oh. Jesus, Jesus. Amo na ngay-an dinhi. Wala man, di man haluag. Sugad swimming pool. Akan mag-night. Diri ngay-an dinhi pwede gab-i. Kay waray light. Tubtob la ngay-an alas 6. Pwede, 24 oras, bro. Ba kaya adto la sin 24 oras, lampas light. Oh, I love you. Guba. Gubat sa tabing dagat. Dagat. Ay, inom ka dito kay tikang ha bukid. Hot spring. Aw, cold spring. Magbabanlaw na. Pag-upload ko ngani kan kuan. Waray ka magdara mga pagkaon. Waray pa ngani. Waray pa. Ano pangarigo? Ano kuno agto, pagpaso. Kalain la ito pangarigo, ano? Waray kaon. Ito, duray, hadlungan, eh. Makarawod pa. Kasi na naman, naman. Balon ka na nga riko. Upay ka, waray magpakiana didto ha gitna. Ay, ano yung balon? Wala na naman bayaran na kami. Nasulod pa ko na yun. Karawod man di man akong balay. Damo na sila, magtutunukan ko na lang. Kagab-i. Kami, kay diri senior, si Kadawaray nga senior nga aral. Anit, mauro upay kay may hagdanan nga ubos. Si Joel, senior ka gyud dito. Ambot, ano ginbaydan niya rito? Senyorito. Ginbaydan ko siya. Problema ini kay makuro ka rin, waray short liwat, waray makagdara. Ay. Imbes di karigo. May problema ini. Sus, kaya di may ragi an pagod di. Hagdanan. Cottage. Ang kapila. Okay, sabi man. Wala dito, Sam. Ano dyan, dyan? Kuha ng pagkaon dito. Gutom na ito. Gutom na kay waray pamahaw, bata. Waray ka man, waray ka man anay mag-itlog. Waray ka mamahaw. Yan, sabi daw. Waray. Sabi daw. Ato kanimo, inay.